phah ko cang khi. Tama. Okay. Siseh, tuzan Rungtlang au thawng in dawtmi u le nau hna, nan kut kan in tlaih hna. Dam tein tuzan caan zongah Rungtlang au thawng ah nan kan hmuhmi minung pathum hi kan vun ṭhu kho ṭhan. Hihi thazaang zeidang ruang a si loin thazaang kan ram dothlennak ah a ngeimi minung kan si caah tuzan caan zongah hin Rungtlang au thawng ah kan rak ṭhutnak hi a si. A liamcia caan ah ningani zong kha kan rak ṭhut khawh lonak a ruang cu a phunphun ruang a si. Detail te cun chim hauh lo caah kan rak chim lai lo. Tuzan caan ah dawtmi u le nau hna, thawngpang vialte, Lairam thawngpang vialte nan theih dih. Kan lak ciami Falam peng, Falam vialte cu ralkap nih an kan chuh dih timi zong keimah hlan ah a thei dihtu nan si, a hngal dihtu nan si. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah chim ka duhmi cu dawtmi u le nau hna, mipi vialte hna nan sinah chim ka duhmi cu hihi an lak ruang hin kan lungdong hrimhrim hlah seh ti kha chim ka duhmi si. Kan lungdong bak hlah seh, thazaang tu hi a thar in la hna u sih. CDF Hakha siseh, CDF phu vialte siseh, kan pale CNA, CNF si hna seh, Chinland Council hruaitu vialte si u sih. Thazaang thar lak i biatak tein ṭan kan hau timi hi tuzan caan ah hin a biapi tein chim ka duhmi si. Mipi vialte hna, ngawl awk a ṭhat le ṭhat lo nanmah tein nan theih dihmi si. Tutan ah a thimi a lomi zong tampi kan um. Cun a liamcia caan ah a thi lomi tampi nih nunnak an pek cang. Khakha cu va um rih seh. Kan ram hi tutan ah kan thlen khawh lo cun zungzal te kan thleng kho ti lo ti kha fiang tein theih ding si. Cucaah dawtmi u le nau hna, mipi dothlennak tiah hramthawk tein ti lengmang a si caah mipi dothlennak ah hin biatak tein thazaang thar vun lak i vun i chuah seh ti kha chim ka duhmi si. Mipi dothlennak ah aa chuah lo a si ahcun kan ralkap hi a laka in an nunnak a liam thluahmah ding a si. Mipi nih thazaang thar kan lak i biatak te i kan ṭanpi hna lo ahcun kan dawtmi hna kan fa kan nau le CDF siseh, CNA si hna seh, CDF phu vialte si hna seh, a laka in an nunnak a liam ding si. Fiang tein nan hmuh ciomi si. Fiang tein kan hmuh ciomi si. CDF ralkap, kan ralkap hna nih zeiti hmanh in ngawl a duh dingmi an si lo caah mipi tu hi thazaang biatak tein kan lak i a liamcia caan i kum 2021, kum 2, kum 3, kum 4 kan ṭan bantuk khan biatak tein kan ṭan i thazaang kan lak hau timi hi tuzan caan ah Rungtlang au thawng in chim ka duhmi si. Ram dothlennak hi ngakchia lente celh bantukin celh awk ṭha lo. CDF Hakha a bawmtu vialte zong kan duh caan ah bawmh i kan duh lo caan ah bawmh lo. Kan duh caan ah ram ca a ṭuan i kan duh lo caan ah ṭuan lo. Kan zuam caan ah ṭuan i kan zuam lo caan ah ṭuan lo timi khan ram aa thleng kho lo. A zeiti hmanh in ram aa thleng kho lo. Kan zuam emaw, kan zuam lo emaw, kan liang cungah aa khinh cangmi cu thazaang thar kan lak i biatak tein kan ram hi kan dirpi hau timi hi ramchung ramleng mipi vialte le CDF a supporttu vialte, CNA a supporttu vialte kan zapi tein thazaang kan lak i ṭan kan lak hau ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Dawtmi u le nau hna, zoh hmanh u, ka chim cang khah. Nihin ni ah nunnak a liammi cu kan hmu ti hna lo i, vei, an hmaika ah biachim awk zong a um ti lo. Asinain kut le ke a tlamtling lomi hna minung tampi an pumsa cu a nung nain an kut le an ke zeihmanh an cawlcang kho ti lomi, a cawlcang kho ti lomi minung tampi kan ngeih hna mi hi ni nikhat nikhat ah tonnak caan ṭha hmu u si law, i tong u si law, an hmai kan khap hna lai maw? A hlei in CDF Hakha support team pawl hihi a tlamtling lomi hmaika ah hin na diar ngam te lai maw? Kan diar ngam te lai maw? Ṭha tein i check hna u sih. Kei ka diar ngam bak lai lo. Lihchim lo te. Ka ningzah lai ning hi a mak lai. Deuh, minung deuh timi hi ka huat taktakmi bak si, kei cu a fah ong ka fah sek bak. Macuk rian fial i thaizing macu rak kan bawm tiah ti, ti thaizing i thawh lo hei ti pawl i minung deuh timi khi a fak bik cem deuh bak a si. Cucaah kanmah support team zong nih hin CDF Hakha a support mi nih hin kan deuh hna lo awk hi pumpak cio in kan i check hau timi hi tuzan caan ah don pah in chim ka duhmi si. Cun ṭha tein tuaktan bak hna usih, mipi vialte zong. Kan ralkap nih an ngol ti lai lo, a fiangmi bak a si. Cucaah a liamcia caan i ṭha tein kan support hna i kan zohkhenh hna bantuk khan biatak tein thazaang kan lak i kan zohkhenh hna i kan bawmh hna hau timi kha tuzan caan ah hin don pah in chim ka duhmi si. Cucaah cun support team he siseh, support team lo he siseh, mipi vialte kan zapi tein thazaang kan lak i biatak tein a hramthawk i kan i thawk lio bantuk khan ṭan kan lak i kan support hna hau timi hi tuzan caan ah chim ka duhmi si. Falam peng, Falam an lak ṭhan hmanh ah Pathian nih kan caah a chiah ko i kan lak ṭhan ve te ko lai ti kha kan ralkap zong thapek kan duhmi hna si. Nan lungdong hlah u, kan lak ṭhan hrimhrim lai timi kha chim ka duhmi si. Maka tu khan ralkap an thih lonak tu kha caan ṭha, caan sunglawi tu ah Pathian nih a kan serpiak lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan zapi tein thazaang kan lak i biatak tein kan ṭan ṭhan hna hau timi hi don pah in chim ka duhmi si. Tuzan ka hin Pu Siang Kung hnulei ah nan hmuhmi, NA President hnulei i nan hmuhmi minung hi naite kahdohnak ah nunnak a liammi hna an si. Hihi hna caah hin naite ah tlang kan au i bulnak zong zeimawzat a chuak i, asinain a za ma ti cun a za naisai rih lo. Tuzan zongah mipi vialte nih nan kut samh ṭhan ding in hika Rungtlang au thawng in kan in nawl hna ti kha chim ka duhmi si. Thazaang la hna usih. Hihi a kan liamtakmi pasal ṭha hna hi chungkhar ngeimi lawngte an si caah kanmah le kan sian tawk te cio in bulnak tuzan zongah pek khawh i zuam hna usih ti kha tuzan caan ah chim ka duhmi si. Siseh, mah vial kha don pah in vun chim ka duhmi si. Dawtmi u le nau hna, thazaang kan lak i biatak tein kan ṭan hau timi kha a donghnak bik ah sawm pah in ka bia ka donghter. Siseh, ka lawm tuk, a kan zohmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka hin Henry sinah caan ka vun pek lai i Henry nih amah nih a siarem ning tein caan a kan hman piaknak caan si lai. Henry, ka lawm. Siseh, lumhai ṭhiang chimpiaktu Pu Kep na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan hi ralbawi zong rak ṭhu ding a si ko na ti khan, atu lio cu raltuk lio pi si ca khan an vun i manh deuh lo timi zong kha thawngthanh kan vun in duh hna. He nai kha cu zeidah an ton timi kha cu, EC chungtel vialte nih khan cun an hmuh dih cang hna, hmanthlak la, an video te hna zong an rak hmuh dih cang, chim len ti lai lo. Media ah khan an thlah zat zong khan rak thlah e, media cathlah relmi zong nih khan zeidah cang timi kha Falam nan hmuh ko hna la. Tuzan caan ah herh ahcun kha kong zong rak chim te lai e. Mah vialte kan chim hlan ah khan Pu Siang nih amah sia herhmi kha vun chimnak caan si rih lai e. Cucun theih nan duhmi, hngalh nan duhmi zong kha comment zong rak ṭial pah ko law. Tuzan cu biaruah bantuk kan kal hna lai timi zong kha thawng ka vun in thanh hna. Pu Siang, nangmah sinah caan ka vun in pek. Pu Henry ka lawm. Tuzan ah Rungthla au thawng rak kan zohmi hna, rak kan dihmi unau hna nan zapi cungah ka lawm timi ti hi hmaiṭhi vun chim ṭhan ka duh. Minung 80 rang lo kan vun lut ve hna i ka lawm taktak si timi ti hi vun chim ka duh. Kum 5 rang lo dothlennak ah aa telmi tampi nan um lai ti kha fiangmi si. Hika Rungtlang au thawng nakin zoh awk ṭha ṭha online tampi na tein te nan si har an rak kan tenh ca khan ka lawm tuk timi te ka chim lo kum kho lo. Hmailei zong thazaang rak kan pe rih ko uh. Atu nai Pu Kem nih chim bantukin kannih Pathian nih ram ṭha a kuat cangmi hna, fanu fapa hna hi cun kan dirhmun kha a khat dih ko e. Tu bantukin ram chungah a hmunhma bak ah zei kan ti lai, an nunnak, chungkhar te, an zeizong vialte kaltak in ram ca tiah a pemi hna, kan fa kan nau le dirkamtu nan si, kan si ko hna i kan dirhmun kha khat dihmi si. Tutan ah keimah pumpak zong ka ngaihchia bak ve. Hleice in CDF Hakha nih kan tonmi hi te, tutan he voikhat raldohnak ahcun tam bik nunnak tam nawn te kan pek si. Hakha ram i a Rungtlang kan kainak lionak hmanh in tu hi minung cun tam deuh pi hi nunnak a liammi si. Keimah pumpak ka ngaihchia a hlei khun in kan thih kan loh pinah Falam ram zong kha Laitlang si ko i, Chin ram si ve ko i ti, tu zong ah Falam lei kan va kahnak zong kha ruang khan nan theih dihmi khi si. Chin ram chung i kan ral cu aa khah dih ko ca khan tiah kan ralkap hna nih an va kahmi khi si. Tutan ah hleice in kan ral a kan tei ca hin keimah pumpak zong ka ngaihchia ve timi te zong a vun chim ta ka duh i, zeidah kan rak i thawk ka in zeidah kan ton te lai ti kha nan thei cio lo, kan thei cio lo, hnabei in khua kan sa hna i minung cu. Nate kum 5 chungah teinak hi tampi kan hmuh ko tiah ka ruah. 2024 lio ah khan CDF kan ralbawi CS nih annual meeting report a rak pek i, hika khual kan tlawnnak tete zong kha video clip ah kan rak thlah i, CDF Hakha lawng hmanh nih ral an rak thahmi hna hi 700 ṭha an rak si. Cheukhat cu zum an rak kan zum lo ti bantuk a rak si. Kum 5 chung ral zong cu kan tei ngai ve, Pathian thawng in te. I ka hei chim duhmi cu tu zong chikkhat te cu Falam kan sungh rua laimi tampi kha lungzor bantuk, zei kan ti lai, kan tei khawh lo ding, ral doh lo ding ti bantukin ka messenger zong kha ka kuami pakhat pahnih cun um, Rangoon lei zong kha ka kuami an um i. Sinate kannih kha cu keimah ka dirhmun te cun rawng lei i ummi kan ralkap hna an dir chung kha cu dirpi ding kha keimah pumpak cu biathlinak ka tuah vemi khi si. Ral timi cu a hramthawk tein kan nan theih dihmi si. Ka tei lai caah ka tei ko lai mah pa hi tiah thawhmi kha kan rak si lo. Min Aung Hlaing a uknak le pennak duh lo ruangah le mipi cungah lungput duh lo ruangah hriamtlaih kan fa kan nau hna an rak i thawkmi kha si. A hleice in ka khuaruahhar ngaimi cu kan fa kan nau len nih dothlennak an rak tuah ka kha Min Aung Hlaing nih ka zum ko, democracy ṭha te kan tuah ko lai dakaw, thimnak hi ṭha te thazaang rak kan pe u tiah NLD an i cuh lio kha an chim pah cu mu, an rak chim i mah lio kha zei kan ti lai, cheukhat nih cun aa zumh pahmi zong kha an rak um rih. Tutan ah ka khuaruahhar bakmi cu zoh tuah, Min Aung Hlaing nih thimnak a vun tuah i dakaw, teinak a vun tuah ti amah lila kha si ko ti, amah lila si natein atu bantuk thimnak a tuah hnu hin tlawmpal te cu a velhle maw, a velhle tiah a tal tein a ṭha hnga tiah ka ruah natein a thlachiat ruah lo ning a sual ning hi ruat u law. Tamara tu bantukin thimnak kha a vun tuah i dakaw a zual deuh cu tuah hin. Cu hlan cun vanlawng pakhat tein a kah tawnmi kha, atu cu vanlawng hi double bak in pahnih pathum aa ṭhuat i target pakhat kha vanlawng pahnih pathum i ṭhuat ti si tu a pit ning kha. A vun tamara kai cangka bak in atu ah Kawlram zong a rawn zong a zoh law, news ah khin ti a den thluahmah ko, a den thluahmah ko, a kan kah thluahmah ko, Laimi zong kan kah thluahmah ko. Mah kha si zual aa tim, a zual thluahmah lai. Hi pa nih a kan uk ahcun zeitindah kan hmai cu ṭhat khi le. Tahchunhnak ah khin minung thinlung ke va keng ik bak seh law, kum 5 cu kum 5 va si cang a tangmi tal ah hin, ziam he, ke kan ram sifa he mi, mipi tam tuk zong kan thah cang hna tiah ngaihchihnak lam a ngei ding minung hrimhrim an si lo Kawl miphun ralkap pawl hi. Mah caah cun zei kan ti, nihin ni tiang ah ramleng kan dirhmun zong in tampi nan i pe ko, kan i pe ko si hmanhsehlaw Pathian nih ram ṭha cu pe kan phakter cu i hneknak lungput hi cu nei rih u si ti cu kei cu ka duh bak. Khrihfa mi kan si caah tahchunhnak ah Khrihfa Bible ca i tuanbia ṭheu hi thazaang ca vun lak ka duhmi cu David siangpahrang pa hna kha i ruat awla chan lio ah Israel ram ah Saul kut tangin a zam pinah, a tlik pinah khan a ral hna Filistin ral ṭhawng taktak mi hna kut in a rak i thuh lio cu nan theih dihmi si. Lungkua zongah aa thuh caan tampi um. Zeitluk in dah a har lai maw? I cozah a ṭuan lio mi na mah chan i Filistin mi hna cu hriam an nei, thal ṭha ṭha an nei, mah chan lio i thir kanmah Lailei ummi nih cun kan mitthlam kan sui khawhmi si, Lailei khi kan sifah ning khi tuhmui pakhat hmanh a har bak ser. Thir, tuhmui cu chim lo, thir pakhat hmanh khi a nei lomi khi si. Mah i fei ṭha ṭha, hei ti bantuk li le cantiang ṭha ṭha van i ser i ral va doh ding khi lam khi um hlei lo cu si. Natein a thinlung put, aa zuamnak, a teimaknak thinlung, Pathian aa bochanmi ti nih khan ralpi kha teiter i siangpahrang a chuah vemi si ko. Mah caah cun nihin ni ah kei cu kan ralkap Pu Kim le tunai chim bantuk khan ralkap hmai ah a kalmi bak nih an um rih ko i kan doh lai an ti bak ah khan cun kei cu dirpi ding si ka ti mipi nih hin ti. Kan tei khawh bak mi si. Atu zong ah Falam ni zan tunai ti ah tu zing ah ka hawipa pakhat bia kan nung rih a Pu Siang Falam an lak cu ṭha tuk a ka ti cu zia ka ti. Kahnak pe rem tuk cang lai cu a ka ti. A re ka ti. Ka khuaruahnak bak hi a ka thlen ko. Atu cun rak kai kho, cozah si caan thazaang ṭhawng te, vanlawng le tam tuk bawmh hna ca si. Asinain tu kha Falam khua cu nan theih dihmi si, kan theih dihmi si, Pu Gep zong Henry zong nan theih ko cu. Zei tupi zong um lo, thingkung thuhnak hlei zong um lo, tlang hawng ah ummi si ko, zei ṭih ding pakhat hmanh um lo. Kan ralkap pawl thinlung ah khan atu cu a kah pen rem deuh ko lo cu hriam pek in phorh ko cu an ti salam ko. Mah ca khan kan ralkap hna hmai fongmi hna nih khatluk in thinlung neih rih ko ahcun ramleng mi pawl zong kha thachia bak hlah usih, ṭang rih ko usih ti kha tuzan nih a rak kan zohmi zong kha thazaang van la ko rih ko tu ti kha kei cu ka duh ko cu, keimah pumpak zong. Mah ca khan Pathian dawtnak in kan ramleng ah cu kan tun tuk ning kha amah a kel in a kal rih ko ca khan dohthlennak kan fa kan nau le nih an i pek chung hi cu Falam zong cu kai ko tuah hna seh. A hmai i kalmi pawl hmanh an lungzor rih ṭung lo. Mah ca cu ramleng mi pawl cu ṭang rih ko si timi ti kha part 1 cu Henry te, mah ti kha ka vun chim ta lai i, vawlei cung ral teimi vialte hodah an si, a lungsaumi paoh tei si ko. Mah ca cun kei cu kan tei khawh tuk rih timi ti kha part 1 ah ka vun chim lai ka lawm. Sa Pu Siang, na siaherhmi na kan chimhmi cung kan i lawm e. A kan ngaitu zong kha nan siaherhmi te kha ca nan rak ṭial pah hna, rak hmuh pah ko hna e. Rak ṭial pah ko hna u timi zong kha kan nan chim vun duh e. Tuzan caan ah siseh, thaizing zongah kan bia rak ngai te hnga dingmi kha hika zawn hin ca an van duhmi hna cu ral rak thawh ka khan kan tha tho ngai, sandah piahmi zong khan an tha tho ngai hna e. Atu i kan boruak he ram chung ramleng zeidah kan lawh timi kha kanmah te kan i theih cio dih ko hna lai. Mirang nih phungthluk an ngeihmi, ka uar ngaimi cu loser complain an ti. Complain a ṭhawng tukmi hna paoh leader zong a si bal lo, influencer zong a si bal lo. Hnulei a tolhmi peng an si. Cucaah cun, cu makha a si ti peng khi lentecelhnak zongah, cacawnnak zongah, rianṭuannak zongah hmailei ah zeitik hmanh kal bal lo. Atu e tangka rak thawhmi tete zong hi zoh hna law, a phunzaimi nan um lo, an uar ngai hna. Kha CDF te hna cu zeihmanh si ṭung lo hei ti te pawl le khi kan ca cia a ṭial, bia kan chimnak tang a si, hmanthlak tang a si, rak photmi tete khi nanmah te nan i theih ko lai, mah zong zei huan an si ve hlei lo cu. Laitlang ah tang 6 tang 7 khi nan va kai, Mizoram hrawng hrawng ah thing ah nan va pu e, vei Pathian nan zaangfah hna e, hoi phanh cio te ramdang nan rak phan hna e, mi hal le dar ah te Khrihfa upa hna, church chairman hna nan va ṭuan mi fim ah nan i rel e. Nan hnulei background check tik ah zei huaha lo te nang khar kan hruaitu te, hruaitu zong santlai lo mi tete kha comment chia te hna khan rak ṭial men ko cu. A thi cangmi Australia pa tlangpi kan naupa nih timi cu comment nih ca ṭial tukmi, comment ṭhawng tukmi hna pawl he mazei huaha lo deuh an si, nih nih timi comment ṭial an hmang lo ti hman ngai cu. Mi caṭialnak kip ah, mi biachimnak kip ah rak thlak tukmi te hna hi mifim ngaingai in tlawm ngai cu. Cucaah cun thazaang kan i pek khawh ṭung lo, ruahnak ṭhaṭha kan chuah khawh ṭung lo ah khan cun kha bantuk tete zong kha i sum deuh hna usih timi zong kha hika hin cah chih ka vun in duh hna. Tuzan caan ah nan theih dih bantukin Falam ah vanlawng nih bom thlak hna, zeimawzat an thi, a ṭih cia ka chim lai lo. A manthlak nan hmuh dih hna, zeitindah tiah makha nan fale van siter tuah hna, na nau zin siter tuah, na u zin siter tuah, na celh lam ah, an chungkhat nih tan celh ve lam ah. An kan tuah to ning kha zoh u law, a duhmi paoh va cang seh tiah bom pawng 500 te hna thlak ṭhuat kha mu. Laimi zeihmanh ngai kan rel lo ning kha saram hmanh mati khan tuah lai lo. Cucaah cun mah a tuahtertu kho de si tiah cun Kawl ralkap in si, Kawl ralkap. Atu Min Aung Hlaing zong khi va thi ko seh law, makhan ngol lam ah cun ngol hlei lo. Min Aung Hlaing kusa an chiahmi pa, an chiahmi pa nih khan tuah lengmang ko lai. Mawng Phiu zong, Mawng Me zong, Mawng Ni zong va chuak seh law, an i tit ning te khan kan tuah peng ko lai. An system pi chung a um cangmi si makhan. Cucaah cun ralkap nih kan uk chung paoh cu kum 1000 in kum uk zongah, Bawi Jesuh Khrih rat ṭhan hlan lo kan uk zongah, caan a dongh tiang kan uk zongah, zeitik hmanh ah mipi ca thil ṭha an tuah lai lo. Anmah zalonnak, anmah ṭhathnemnak tuah paoh khan cun za ko lai. Laimi chung zong kha bantuk lungput ngeimi kha kan tampi cu. Keimah khual ka tlawn khawh cun za ko, keimah ka pawkhim cun za ko, keimah ka tlamtlin cun za ko timi kha hruaitu a timi hna zong kan tampi. A chawng tama pawl mu kha kan tampi. Min Aung Hlaing kan soi, kan soi, kan soi, amah lo mi kha Laimi chung kan tam tuk cu. Zoh law, scientist nih zu kha pariat an tlaih hna. An tlaih hna i zeidan lawh hnga tiah research tuahnak an test hna makha. Zu kha ti chung an thlak hna, an i lio i an celh sasai ti lo, an thih deng bak khan hlei an donh piak hna. Hlei te khan rak chuak i a hnu an thlak ṭhan hna, an i lio i an celh ti lo hnu ah khan a dang pahnih an thlak ṭhan hna. A dang pahnih kha cu an i lio i an celh bak lo, an thi ko, ti an i dolh, an i hak, an thi ko. Pariat kha cu an i lio peng rih. An celh lo bu khan zei ruangah hope an rak pek cang hna cu, hlei an rak pek hna, kan chuak ṭhan ko lai timi kha, kan chuak ṭhan ko lai timi ruahnak an ngeih ruangah khan bawmtu an rak ngeih cang ruangah khan kan bawmh ṭhan te ko lai ti khan lungsau an i la makha. Makha mental test, minung zong makha kan si ve. Atu ah Kalaymyo in lei in rak kaimi Kawl ralhrang Falam hrawnghrang a ṭhualmi hna khi zei ruang dah ti khin an lungṭhawn, an lungsau rih. Anmah an i zumh tuk ruang a si lo mi khi. Atu scientist nih zu an ṭhet hna bantuk khan vanlawng in bawmh hna, jet fighter rak thlah, bomb rak thlah, a kan bawmh khawh, a kan bawmh ṭhan ko lai tiah lungsau mi sum khi. Sihmanhsehlaw kanmah lei kam in chim ka duh ve mi cu atu ram le miphun ca ram ka daw tiah nunnak a thapmi hna hi nangmah le keimah nih kan bawmh hna lo, kan miphun nih kan bawmh hna lo ahcun a lungdong khomi minung a si ve. Cucaah cun kanmah zong nih bawmh peng kha kan rian si. Kan bawmh peng hna lo cun an lungdong ko lai, zu pahnih a tlai bawmtu ngei lo e, kannih cu kan chuak kho bal lo cu mah ti chung te lo, ti nih lion lion tha bai a lungdong ai thimi bantuk khan ciam dih ko lai. Cucaah cun ramchung ramleng ummi hna nih khan kanmah le kan si khawh tawk cio. Bei an ei awk hmanh a zohkhenh kho lomi hna nih va bawmh, va chim hei ti te hna. Soisel kha makha mi ca ṭhathnemnak zong chuahpi lo. Cucun kan ralkap hna zong mah nih khan tha pe lo. Kha bantuk biachim zong nih khan kan ram zong kha thleng hnga ding si lo. Cucaah cun thazaang a chuah khomi minung kan si tu kha kan ram nih a kan herh pengmi si. Hika i hnulei a tarmi hna khi zoh hna law, Baibal ca nih zeiti Pathian nih hin minung hi khuatuak tan khawhnak cu kan pek te. Sihmanhsehlaw hmailei ah zeidah kan ton lai ti theih chung khawhnak tu cu a kan pe lo ti. Kha Baibal ca cu Pathian bia si maw? Aho nih va chim zong, Solomon nih va chim pek, aho siangpahrang nih va chim pek, Baibal ca sung a ṭial cang hnu cun Pathian bia si. Hnulei i a thimi hna panga bom nih a tlakmi hna, atu lio a tlakmi hna khi hi ral hi kan tuk lai, kan tei te lai ti ruahchannak in an tu. An thih lai i theih hna si lo, dah kal lai. An thih lai i theih hna si lo, nih dah thlah hna lai. An kal hlan ah kan va kal lai eh, kannih cu kahcham kan um lio ah bom nganpi in rak thlak te lai, a kan puah te lai, theih hlan an kal bak lai lo. Cun thih hi na ngamh ma ti cun thih hi ngamh phung zong si lo. Lam cung i thih ka ngamh tuk ka ti au khuang len mi khi amah nak ṭhawng deuh mi nih ṭhap tlai sula dai tein ko lai. Hohmanh in ti lo ca au khuang sawh mi sum khi. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan nunnak kan thap lo ahcun kan ram hi a thleng ding si ti lo tiah thih an ṭih buin thih kan thi lai ti ni theih buin atu ah ram le miphun ca nunnak an pek. Cucaah cun kanmah zong nih atu a nung rihmi hna kan bawmh hna lo i ruahchannak kan pek khawh hna lo ahcun ahodah a ing deuh lai ti ahcun mipi khuachung ummi khan an ing ti lo kha atu ah Falam an lak. Falam an lak ah zeidah cang rih lai? Falam in miakpi in chiah lai, an duh le Hakha an kah lai, an duh le Thantlang an kah lai, an duh le khe Ṭio kam sakhan zong ṭhuat dih ko lai. Cun pakhat ka nolh rih lai. Minung tam nih cuti sia Hakha CDF nih ral hin an tei lam ah Hakha CDF lawng nih tei phung si lo ka nolh peng rih lai mi cu. A fimtermi kan tam tuk ca mu. Hakha CDF lawng nih ral tei phung zong si lo. CNA lawng zong nih ral tei phung si lo. CNA he, CB he, Hakha CDF he, Yakhai he fonh si kan tei le lo. Karen nih fonh si kan tei rih le lo. A le B kan um lawng ah a tei ding si cu. Min Aung Hlaing nih ralkap vialte a ngei dih hna bantuk khin Min Aung Hlaing a duh lomi ralkap vialte kha number one kan si ti lawng a tei kho ding an si. Mah kan si khawh lo vekvek hnu kha cu a lam ummi cu kanmah le kan si khawh tawk kan cawlcangh lio ah hin pakhat le pakhat kha kan i bawmh lo si kan lo lai. Nihin ni caan ah ka chim lengmang zoh u law khi Hakha peng hrawnghrang vialte duh tawk lo kan thlawh khawhnak, tiva kan kal khawhnak, kei zong ah hnahnawh buaibai lo teng duh te paoh in hnangam teng kan i chawh leh khawhnak kha zeihmanh si lo si. Kan fa kan nau hna nih kei an ngeih ca si cu ralkap nih khi ngei dih tuah hna seh. Thar thar phang phang ka hing kal lai. Kan bia pakhat kan van kial ṭhan le Pathian nih minung hi khuaruah khawhnak cu kan pek hna te hmailei zei kan ton lai hi kan hngal lo a ti ca khan vawlei cung i a fim bikmi zong hi bia chimter hna usih lawk ah hin macu makha si ti an chim len le ṭha ṭha an chim le ṭha an chim thluahmah ko le nan thaizing ah zeidah cang lai timi cu an chim kho le lo. Khumvei ah zeidah cang lai timi zong an chim kho le lo. Hi ral hi kan tei le ma tei le lo ti zong chim kho le lo. Cucaah cun Mirang nih thaizing cu future, thaizing cu future zei a ton lai, kan ton lai kan hngal lo. Nizan cu a luan cangmi si kan thleng kho ti lo an ti. Nihin hi present, nihin kan nunnak te bak kha biapi bik ko an ti caah nihin kan nunnak te a cangmi ah hin kan har ah kan fawi ah kan i bawmh lo ahcun kan lo dih lai. Cucaah cun atu kan har lio te, kan i herh lio te ah hin i bawm hna seh, ral a dih cang hnu, ngingchian ngian lak hnu, ral an tei hnu ahcun a zeihmanh bawmh, kanmah bawmh zong herh ti lo, kan in bawmh hna le zong an duh ti lo. Cun atu zongah a kannih cu kha ralkap tak an huam ti lo, vei kan tei fawn ṭung lo te dim hna seh law, bawmh zong an hau ti lo. Mah ca khan minung he bawmh kan i herh lio te ah i bawm hna si tiah ka bia ka donghter siseh kha Pu Kep nangmah caan siseh. Se a hmaan. Ka lawm Henry. Henry chimmi cu nan vun theih ko e. A hmaanmi lawng te bia khi a si cu. Mihi bia hi kan chim tikah hin mi zeimaw nih cun nan lung khi tling lai lo ngai. Mah hna he an chimmi hi tiah nan ti hnga. Natein kan ruahmi i kan chimmi vialte khi atu khin a cang dihmi si. Bia tu khi tam tuk khi kan chim duh lo i si. Kan theih hngalhmi khi tampi um liangluang ko nate khin mah khi kannih kan chim duh lo i si. Tuzan caan zongah chim ka duhmi cu thazaang tu hi lak hi a biapi bikmi si. Thazaang kan lak ding tu hi sawm kan duh bikmi hna si. Cu e kha e, cutin e khatin e timi kha nak chimnak cha khan kan zapi tein thazaang thar kan lak i biatak tein kan ṭanrual hna hi a hau hrimhrimmi si ti kha vun peh ṭhan ka duhmi si. Thazaang kan lak hau, thazaang kan lak hau. Kan ralkap he, kan ralkap thazaang an la thluahmah. Zeidah thazaang an lak thluahmah ti ahcun CDF ah ṭha tein lut u tiah an chim ko hna i an duh lo i a lut duh lomi kha CDF le CNA ah luh ding in he tiah khua chung zongah an tlaihkhihmi hna zong an um. Makha thazaang an lakmi si cu. Thazaang heh tiah an la, ralkap tampin um usih, cang si usih, kan ram tu hi tei zokzok usih ti an duh ruangah kha thil vialte kha an tuahmi si ti kha kei cu ka hmuh ning si ko. Ziaticun mipi dothlennak kan ti tikmi, kan timi cu mipi zapi tein kan ṭan hau cu. Ralkap he kap lo he kan zapi tein kan i bawmh hna a lawk aw. Mipi dothlennak cu si cu. A rak domi an um lai, a support mi kan um lai. Cucu kan zapi tein hmunkhat ah cuti i kan i fonh i kan ṭan a si ahcun a rauh hlan ah kan ram hi kan thlen ko lai ti hi kei ka lungput bikmi cu makha si ko. Cucaah cun daithlan hi a poi bikmi si. Daithlan lo bak in thazaang kan lak hau timi kha tuzan caan zong hin vun bet ṭhan ka duhmi si. Sawm kan duh bikmi hna cu kan zapi tein ṭangrual ṭhan hna usih ti kha a biapi bik in, a hlei bik in sawm kan duhmi hna si. Thlacamnak in siseh, chaw le va in siseh, hmuar le ka in siseh, kan zapi tein thazaang la in ṭang hna usih ti hi tuzan caan ah hin kei cu ka chim khawh bikmi si ti kha chim ka duhmi si. Cun kan ralkap hna nunnak a liammi hna bul hi kan daithlan lo hi a biapi taktak timi zong chim ka duhmi si. Kanmah le kan siantawk te cuzat khazat tim lo. Cucaah cun kanmah le kan siantawk te atu hi kan hmaika i zel kan i tarmi ah hin vun kan kua thluahmah u ti kha chim ka duh fawn. Nawl zong kan duhmi hna si. Kan ram dothlennak kan ti tikah cun kanmah le kan siantawk te, kan ngeihmi te, fangkua fanghra te cio kan pek i kan ṭanrual kha cucu mipi dothlennak ah aa chuahmi a si caah dawtmi u le nau hna, thazaang tu hi a thar in la hna usih law, bul caan a chuah le kanmah le kan siantawk te kha bul khawh i zuam hna usih law, cun thawhbur caan a chuah le thazaang zaanghlei a cawitu nih an tuah ning te khan zulh khawh le ṭanlak khawh kha i zuam hna usih ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. A biapi bik cu kan zapi tein thazaang la hna usih ti kha chim ka duh bikmi si. Siseh, Pu Henry ka lawm. Siseh, Pu Siang, the update ummi kha nang update vun tuah chih law, ni law. Siseh, ka lawm. Vun tuah lai update siseh. Siseh law, update ka vun tuah hlan deuh te khan, siseh lo te kha ka vun peh ta lai. Kan ralkap hna kong kha te, kan hnu zarh kha ka tenh lo, ka chim lo. Tu zarh ah vun chim ka duhmi cu ka nau le kika kan hnu le kan liam takmi hna khi, kanmah Hakha peng chuak te fa le kan fa kan nau an si ti kha nawl ka duh. Atuna Henry nih chim bantuk khan bom nih an kam a tlak ko tikah cun hika i kan ralkap pahnih hi cu an ruak hmanh khi a lak awk khi a tlak lomi si, a um lo maw? Ngaihchia bak khi si, an ruak hi nan mitthlam ah i sui sui nan fa nan nau le te. Thih hnu man a laimi cu a ruak a sunsakmi kan si. Zei kan ti lai. Khualam hlah papi an thih zong kan i la i an chuahnak te maw an khua maw kan tlunpi hna. Cheukhat cu ramleng hmanh ah American phak hnu man in a thi cangmi, cheukhat cu Laitlang tiang hmanh khi aa phormi kan um te. Malaysia zong a si ko, cheukhat a thimi khi Laitlang tiang ah a ruak phorh, kan phorhmi hna an um cu, keimah, kanmah kan chung lam hmanh hi an um e. I kan ralkap hna ram ca nunnak a pe bak mi khi an ruah awk khi la awk tlak lomi pahnih an si. Cun kan hnu zarh i kan ṭhut zan ah khan kanmah ralkap pa pakhat ṭhiamṭhiam kha nunnak liam i anih zong a ruh khi zei kan ti, anih cu kah bak in kai ṭet dih, a pum vialte hi an kahnak hin ti. Ngaihchia taktak khi si i atu bantukin zei kan ti lai, kannih hi kai tlang kan rak au ve tikah khan a bia kan rak chim sawsawh lo, kan au sawsawh lo, hika kan fa kan nau le a liam mi hna an liam cang na te i an kaltak mi hna an nu le an pa a ngaihchia mi hna hnemhnak te le zei kan ti lai, cheukhat cu nan theih bantukin ram a har tuk cang tikah khan thlanlung ca te hmanh a ṭial kho lomi tampi an um caah khan kha bantuk ca tete ah ṭhahnem santlai siseh tiah kan rak ṭhutmi si caah khan US nan dollar 25, 26 nih khan Kawlram phaisa tampi chuah ko caah khan zei kan ti lai, i hnek kha si lo, hnek zong kan i hnek ngam hna lo ti. Dothlennak aa telmi cu dawtnak neimi lawngte nan si. A hmaan te kan chim ko ahcun aho nih va hnekmi hohmanh an um lo, kan um cio lo. Kan thinlung ah Pathian nih thachiat thleidannak kan pek, dawtnak thinlung a kan chiahpiak ciami dawtnak neimi lawng kan si ko hna i tutan zong aa tel duhmi caah chance kan ti lai ma, lam kan onmi tu khi si. Cheukhat nan zei kan ti lai, CDF Hakha kong nan theih tikah kan hnu le kan ṭhut zan i a voikhat bik phaisa rak tho pa na kha hei ruat law, Thantlang kan unau pa si ko cu maw? Minung a simi nih an celh lo, an ngaihchia bak, kan fa kan nau le Laimi te nih mati cun man thih tiah a celh lomi, zaangfahnak ngeimi, dawtnak neimi minung tampi khan an um lai, an um lai. Mah hna caah khan channel kan onmi si ti tu khan rak kan ruat piak u ti te zong kha vun nawl ṭhan ka duh. I kan fa kan nau le an ruak mi hmanh lak awk ṭha lomi le rak awk tlak lomi lakah kannih hika Pathian nih nunnak kan senh rih caah khan tunai bantukin thawh awk te kha a pe khomi nan um ahcun kan i lawm tuk lai timi te kha vun chim ka duhmi si. I tunai ah khan hika hin pakhat te a rak lut te kan i lawm taktak khi si. Henry Miai ti khi si. Ani hi Rungtlang kan au ka tin aa tel peng si khawh chungin aa rak i tel pengmi si. Dollar 100 a rak rawn timi te kha update kha ka vun tuah lai te, Pu Henry te. Siseh law, tlawmpal te ka vun peh ta lai, Pu Henry, keimah kha tlawmpal te tawi te vun peh ka duhmi a um e. Vun peh lo lo ko lo. Ka thinlung kha vun chuak ngaimi cu zei ti si kan ti cun atu ka hrawng news a vun larmi kha US ah cun kan President Trump kha hei ruat u law, atu khan kah hnik ṭhan ti kha si. Zanriah an ei lio ah nan hei, atu lio ah video ah cun hopo nih khan live ah khan aa thlah dihmi si, an hmuh dihmi si maw? Zanriah ei awk ah an ei cuahmah lio, cabuai an ṭhut lio ah kan kah lai an ti, an rawl ei hmanh a ṭha ṭhi ei lo khan an thli dih i. Kei chim duhmi cu a hlan lio ah Obama kha interview va khan rak tuah ka rak ngai. Mai ka rak ngaimi ah cun zeidah chim kan ti cu Obama nih, zeitin president na ṭuan caah naa nuam ma an ti. President ṭuan hin an ruahnak bantuk si lo, a nuam lo ti. Zeidah naa nuam lo tiah an ti a hal i a lehmi hna cu mah hi si. President ka ṭuan hlan cu te duh paoh ka chawk, duh paoh lakphak ti ka ding, lakphak dawr zong kan kal, shopping zong kan kal i a poi lo e ti, zul khal tu an um lo ti. Atu cu kan security a kan la, kan kal duh zong ah zul kan hau, ralkap he security he tomtom ah kan zul i kan ṭhut um khi zalong lo e ti, mah ruang te cu president ṭuan nuam lo tiah rak leh hna. Kei chim nuam cu nihin ni ah Tamara Trump cu president a ṭuan ruangah meithal kah voi li tuah te a tong, kah hnik mi he, kah mi he a voi li tonnak si. Anih cu ka thi lai ti khi aa theih. Ram ca, ka ram ca si, ka ṭuan ko lai. A ngaingai cu mirum si, Donald Trump cu mirum tuk si, nan theih dihmi khi si, zei Tamara i cu lian hlah seh, ṭuan hlah seh, a duh tawk in a neih ciami kha ei le ding lai, zei a chan chungah a za tukmi khi si ko. Sinain ram a dawt caah khan a nunnak pi him lo in tu khi a ṭuan pengmi si. Mah ti in khan te tampi khi nidang i kan ti mah khan cun si tak e ka ti, ka ngaih, zeitin ka lung ṭha lo nain atu voi linak Trump an kah hnik bak khan cun ka ngaih bak kha chia keimah pumpak hi. Ziah mah hi president pakhat si ve ko, US rampi ca tluk rian ṭuanmi hi mati thah rumro ti hma khei ti te, minung cu duh lo phung zong si, rian ṭuannak kha va duh lo zong ah khan biaceihtu khi ka pah zing in ta lai. Hluttaw ah khan mi tampi an um ko, an hei ceih lamang ko i zapi hnatlaknak pe in kal lamang ko cu. Amah president sinak nawl zeimawzat nei ko zongah tam deuh cu hika khan America ram cun an theihmi si, biaceih bawi he Congress he biachahnak nei pengmi si ko ca khan te. Ziahmah tluk minung nin fuat hnga ti zong khi ka hei ruat. Kei chim duhmi cu a phi cu amah pumpak khan si lo khan ram ca ṭuan, ram ca i pek he nunnak i pek. Zeitluk na rak hauh timi te kha ram dawmi hna ca a lungput te kha tlawmpal te khi vun tan ka duh ṭhan. I ka bia khan vun kir rih ko seh law, tuzan ah ka hawile pahnih zong nan chim bantuk khan ral timi cu tunai khan Henry zong nan chim cang kha. Atu ah Hakha kha ralkap tampi an rak kah hna, kan ralkap pawl nih nan theih dihmi si. Zeitluk in dah Hakha a zeimawzat khi te za lawng ngai cu. US zong kan nau le hika kanmah kan chung zong kan va tlung i Hakha tiang kan phan ko cu. A hleice in keimah ka dirhmun lebang cun voi hnih voi thum ka tlung i Laitlang ka tlun mi a nuamh ning he khuaruahhar. Atu naite khan ka video ka upload ka tuah i ka Facebook khan cu, zei kan ti lai, ka cawi mi si lo maw? Kan khua hi India border ramri ah kan um e. Ram a ṭhat lio vialte kum 60, 70 chung kha India bawi voi khat hmanh kan khua Zepha hi an phan bal lo. Ram ṭhat lio kha tipi hrim an tan bal lo cu. Atu ram a chia i kum 5 chung CDF nih kan ram kan vun ṭhing dih i kan hnulei ah khan Mizoram state i a ngan bik BJP party in a ngan bik an lutlai pa kan khua ra. Motor 11 nan rak zulh. India ram in rili pi, tipi an rak tan i rak lut. Nizan ah motor 11 an ra ṭhan. Kanmah zong hi Saiha khi bazar kan khuami khi atu khan kai lehlang bak an choi. A zeihmanh khamtu um ti lo, ramri kan si nain a nuamh ning a zalennak kei chim duhmi cu tunai Pu Henry nangmah na vun chim caan ka tha thawhnak te. CDF kan um hnuah, kan ralkap kan um hnuah kan ralkap pawl cu kan peng le kan tlang a zalon ning kha Hakha ram zong ka kal le ka video ah a hlan ah khan ka rak tenh bal kha. CDF an um hnuah cun Hakha peng khi a nuamh ning hi NLD chan lio i a kan ukmi nakin a nuam deuh an ti. Upa pawl nih maw mah tiang khan rak chimmi si. Kan fa kan nau le nihin ni tiangah an zianza hi zoh u law kum 5 chung an cawlcang ning tete hi te. Kei cu an ṭha bak ka ti. Kanmah tein hmailei ah atu bantukin lung ṭhul lo te kan kal ko ahcun nuhmeinu thlacamnak Bible ca i Bawi Jesuh hmanh nih a khuaruahhar lak i chim lengmang mi kha ruat u law, kan Bawipa hmanh nuhmeinu nih Bawi Jesuh hmanh um thiam loin a nor lengmang, a nor lengmang tikah cun Pathian hmanh nih, Bawi Jesuh cu Pathian si cu, Pathian hmanh nih celh loin a duhmi tuahpiak ti si cu. Kannih zong kan ral he kan kah lengmang hna cun kan tei te lai. Kei cu an celh te lai lo. Tu hnu cu Hakha bawi a ṭhu te ding zong khi zoh te ko, tu hnu cu an zoh sawh ti hna lo. An kah, an kah, an kah hna lai hnu cun ṭuan ngam ti lai lo ka hei ti ko. Mah ca khan, zei kan ti lai. Atu chikkhat te thawngpang kan theihmi ruang cu kan lung zor bak hlah seh. Hmai ah kan nor lai, kan ṭhuat lengmang hna lai. Atu kan chim cu Falam zong cu kan kah hi tu hi an ngaih tuk kan ralkap pawl nih. An kah ṭhiamṭhiam te lai. I kan tei te hrimhrim lai, zalong tein uknak, Hakha khuapi khi nan mithlam a sual le zung chungpi khi Laica ti bakin, Mirang ca le Laica tein te kan hman khawh lai, kan holh te kan hman khawh lai, zarhpini ah zalong te kan i pum lai, dawr vialte in khar dih lai, kan mithlam ka sual khan a nuam taktak hi si Laitlang maw? Mah ca khan zalonnak a nuammi Pathian nih kan pekmi zalonnak, Pathian nih duhthimnak kan pekmi zalonnak hi kan chan chung hrimhrim ah hin hman khawh ve ding i zuam rih ko usih, i bawm usih. Ramleng phanmi hna atu zongah tahchunhnak ah atu hi kan ralkap pawl ca bulnak te kan rak tuah. A ngaingai cu mi sawsawh zong nan pawngkam an thih cio ah Khrihfabu zong kan i bul, kan i zoh, kan tuah tawnmi khi si, a zei hleipi a theih i khinh khi si lo. Laimi nih kan neih tawnmi, kan tuah tawnmi si. CDF Hakha, Hakha peng nih kan ton ve ca kan rak tuahmi si ti tu kha rak kan theithiam maw? Rak kan ṭanpi rih ko. Update zong kha caan a rak tangmi zong update awk zong kha vun um seh ti zong kha ka vun duh ngai. Siseh, a kan zohmi tampi nan um. Ka lawm. Pu Henry. Siseh, siseh, tuzan caan ah kan ralbawi pawl zong rak ṭhu lo nain minung vialte nih siaherh tein nan rak kan ṭhutpi in zohmi hi zeidah cang hnga ti kan ram seh un sami khan an si. Ca pakhat te ka rel balmi cu vawlei cungah na nung ve, tarin ca na rel lo ahcun vawlei cungah na um lo tinak kha si timi kha ka rel bal hmanmi sum kha. Vawlei cungah um ve ṭung, zeidang tarin kha cum ko seh, Iran te hna, US te hna, zeidah cang, Taluk ram ah zeidah cang ti na theih lo kha cu a piah te hna lo. Zei ruangah Kawl ca na rel thiam lo ruang zong a si lai, Mirang ca na rel thiam lo ruang zong a si lai. Sihmanhsehlaw kan ram ah zeidah cang ti na theih hrim hau. Theih lo ngah lo. Mah a thei lo mi na si kan cun kan ram na rak chuah lo hmanh ṭha deuh. Laimi na rak si lo hmanh ṭha deuh. Laimi si ve ko mi nih cun kan ram ah zeidah cang, ho dah thi, zei ruang dah an thi ti tiang tal kha cu kan theih cio bak hau. Zeicah kan thi sa an si, kanmah kan minung an si. Vawlei cungah hin scientist nih research an tuah ṭhanmi pakhat te ka van chim ṭhan lai. Vawlei kua chungah khan ṭha tein a khan an sar i mah chungah khan ti le rawl ṭha tein an chiah, lentecelhnak an chiah, a pawngkam ah khan ral lut kho lo dingin an kham dih i zu khan chiah hna. Ka Facebook zong khan ka rak ṭial na tein Laimi hi kan rel huam phun khi si tiah cun Malaysia Laipa a fial lio an tlaih tu hi thong ah um hei ti tuk khau de si nga tiah ke kan mit pang makha kan zoh huam phun ngai si. Mi ke pastor papi zong nih zuri pa hmanthlak he rak tar hei ti te hna kha te hna khan hmang cu Malaysia pastor pa nih lamkam e itmi zuri pa Laipa kha hmanthlak rak tar e a min cu ka chim lai lo ti kha pastor pa makha kha tar hlah. Pastor rian si lo mah pa kha zuri le a zuri fim tikah makha an lawm nem mam le lo a fi nan fi le bantuk pastor le tor lo han ti le rak phiat ṭhan ka ti phiat bal makha. Kan bia chimmi kan bia chimmi he ngaih ah cun amah zong hi rak thei ko seh lo ti phung si lo cu makha. Makha scientist nih cun zu cun chia hna an chiah ka khan i lawm ngai a nuam tak si mi hi. Kan caral zong ti lo, chizawh zong kan seh kho ti lo, hrangmun zong kan seh kho ti lo, nuam tuk ṭung an ti. Eidin zong va kawl len hau ṭung lo kan pe he eidin torlat chang kan duhmi thingthei kan duhmi ti le rawl hi um dih ko he ti kha si. Zu cu thingkung cung te hna tlik te hna huam ngai kha mu khat lei le khat lei luak chuah te hna luak chuah awknak thing ṭeng te hna an chiah piak dih hna zalong tak an chiah dih hna freedom bak si makha paradise bantuk si an caah cun. Sihmanhsehlaw kum vun sau deuh khan cun an i rem ti hna lo makha an i seh thulh hna. Cucun an fale te hna kha an ṭhekhiar ti hna lo donghnak cun an thi an thi an thi an cimit ti si. Cu he pehtlai cun zeidah chim ka duh ti cun Daw Aung San Suu Kyi nih a kan uk chung kan zalon ning kha zoh law kan biachim te hna kan caṭial te hna nanmah ramdang i sal a ṭuanmi te hna cu kan in hngar nemmam hna lo ti te hna biachim le caṭial kan hmang cu pulpit cung te hna zong in pastor papi zong nih makha chim kan hmang cu. Sihmanhsehlaw minung kan nunnak hi zeitluk hmanh in a tlamtlin ko zongah kan nunnak ah purpose nun hnawhchan titmi kan ngei lo cun zero si lakah si sihmanhsehlaw an rawk dih ko cu. Nu le va zu ding ṭimi te hna an um, a phoh pianmi te hna an um, kha vialte kha cang dih. Hakha hoi hna tlungmi mah lio kha kei ka tlung lo tlungmi pawl kha nih kan chim tawn i atu chan nih biar din lo le zu din lo te hna cu khenh hni lo te nu zong bak khan ṭhua ko hna ti si. Kha bantuk te hna thil kha rak can tikah khan zeidah cang zalon tuk ruangah kan za a rak lon tuk kan tlam a tlin tuk tikah nun hnawhchan ah zeidah ka tuah ding si ka tuah lo ding si ti tinhmi purpose kan ngeih lo ahcun kan rawk dih ko cu makha minung tampi cu kan zapi ka ti lo maw? Anih anih timi zong khan rawk ko hrawh dih ko hna makha. Phundang chim ahcun zu lawng si lo cu makha drug zong aa tel lai cu. Cun Malaysia kan um lio kha zoh ṭhan hmanh ah passport kan ngei lo an duh le rila ning kan tlaih duh le palek ning kan tlaih herh hua lo thong kan thla. Kan fiar ruang a si ma si lo. Zei ruangah ca na ngei ma ngei hlah passport na ngei ma ngei hlah ti ruang te bak ah tlaih i herh hua lo thong khat thlak si ko. Kan luat lal lo khawh ning kan i chawh ah kan thin hei phan ning kan i nuamh lo khawh ning mu. Sihmanhsehlaw khatluk a nuam lomi a har ko natein lahkhah zong tlawmte lawng pek ko natein zei ruang dah kha bantuk struggling harnak lakah khan kan survive kan nun khawh ti ahcun tinhmi kan ngei cun nun hnawhchan kha kan ngei. Rian ka ṭuan lai, inn lei ah ka nu le ka pa ka zohkhenh hna lai, rian ka ṭuan lai, ku ka nau ka zohkhenh hna lai, rian ka ṭuan lai, macu makha ka tuah lai timi kha tinhmi kan ngeih tikah cun harnak in kha harnak kan rel lo, nuam ngai kan theih ko makha. Zarhpini kan phan lai, kan i pum lai, kan hawi lai, kan i tong hna lai. Nikhat khat ah UN nih RST in kan auh lai, resettlement in kan tuah lai, Europe ram ma, Australia ma, US ma, Canada ma kan phan te lai, hmiol in chet kan ngei, mah kan ngeih chung vialte kha zei rian hmanh kan i tau lo, kan i nautat dong ṭuan thluahmah ko hna. Cu chung kha thong in thimi zong kan um, zawtfah ruang thimi zong, rianṭuannak thimi zong kan um, ramdang phanmi zong kan um hna. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin zeihmanh a tlam va tling dih ko seh law, scientist nih tunai zu research an tuah hna bantuk khan nunnak ah purpose, nun hnawhchan ngei lo cun zeihmanh santlai lo. Atu ah mi cheukhat khi zei ruangah dah ram ṭha pin rak phan ko natein zu tama te hna, se tama te hna an i chuah, kutke tlamtling ko mi, homeless hna an i chuah ti cun nunnak purpose khan an nganh dih ni cu. Mi hi ka tuah lai, mi cu cang lai, mi cu si te seh timi khan nganh dih. Atu zong ah hin zeidah ka chim duh tiah cun kha tu kum cu kei zong 1000 ka thawh ve lai, tu kum cu 300 te ka thawh ve lai, tu kum cu 500 te kan bawm ve hna lai tiah chungkhar a bia ceihmi nak ah purpose cu mah te kha cu nan hnawhchan ngeimi hna cu. Ram le miphun ca kan nih zong he san kan tlaih ah tlaih lo ah 500 te kan tuk ve kha thawh ko si ti bia nih ni ruah te mi kha sunglawi tuk cang ma kha. Nan nih cu mi nih bochan deuh mi nan si ca 1000 nan thawh hau, 1200 thawh hau an in ti mi hna zong kha. Ho ca hmanh si lo. Kanmah le kan ram kan miphun ti ca kha si ko. Mah bantuk purpose midang bawmh duhnak thinlung nih lo Khrihfa kan si zong kha a laka si. Na unau, na hmuhmi na unau hmanh na dawt lo ahcun Pathian cu na daw kho lo, mit hmuh lo, Pathian cu na daw bak lo timi khi chuahpi unau lawng a ma ruat lai cu. Bible caan nih khin a hlei in Khrih, Jesuh Khrih a zummi hna an unau hna ke makha a ti bakmi si cu. Nihin ni caan nunnak a pemi hna kan fa kan nau hna he Khrihfa tuk an si. Cun miphun lei zong thi sakhat kan si ṭhan hna. Mah hna nih khan kha kan nunnak kan thap cang, kan bawm ko, kan bawm ko, an kan ti lo, kan bawmh hna lo cun mission kan ṭuanmi zong kha zero si. Yakhain ram me, India ram me, cu a kha Pathian thei lo mission, mission kan ṭuan kan timi zong kha thli lawng te si, thli le voih bantuk lawng te si mi khi. Cucaah cun nihin ni caan ah dothlennak ca biakinn chungah phaisa nan kholh, biakinn ah phaisa tete nan rak thawh, kha kan nih 1000 kan in hlut hna, kan nih 2000 kan in hlut hna, 5000 kan in hlut hna timi zong kha kan i lawm bak, mah le mah i ṭanh i dawt timi cu mah kha si. UN nih Laimi cu zei he dan rak kan tahchun tiah cun, minung he kan zoh lengmang hna, miphun zakip hi kan zung ah hin rak phan nih Laimi hi cun uar bak ko hna nih cu network bantuk in sin rak kan ti. A ṭhami kan chim hna zongah an i chim dih, a ṭha lomi kan chim hna zongah an i chim dih, pakhat kan chim cun an zapi te nih an theih dih. Mah bantuk amah le amah an motto hrim khan, "Those who help themselves, we help them," ti so. Amah le amah a bawmmi kha kan nih cu kan bawmh hna timi kha an motto hrim rak si an nih UN kha. Cucaah cun Laimi miphun khatin kan ruahmi, mah le mah a bawmmi miphun kha chikkhat caan khat lungthawh men nih a ek chuakmi pa nih zungput a kawl, a ek chuah caan lawngah zungput a kawl si loin chikkhat lungthawh i a bawm menmi si loin kan lungdongh caan zong bawmh pei in herh cu timi kha philh bak hna hlah usih. Kanmah nih kan bawmh hna lo caan, ho nih dah an bawmh hna le zong kha philh hna hlah usih. Tuzan caan ah phaisa rak thawhmi te hna kha zoh law, 100 kha tlawmte tiah nan ruah lai, thla fate rak thawhmi si nih kha kum khat ah thawh cun 1200 bak tling cang cu. Atu zong he Hakha he kan i tu dih hna, nih sang nih cuzah thawh lai, nih sang nih cuzah thawh lai, anih nih cuzah thawh lai, an i tu dih hna. An zapi tein pek dih bak lai kan ti lo mu, makha. A pe khomi khan tampi lai. Tuk leng a pe khomi zong khan um lai. A re theimi puze te pawl kha philh in si te ko lai cu, tu ahcun re thei ngai ko cu, phone chawnh te hna mu. Chambawi te pawl catial liangluang khan re thei ngai ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun kha bantuk re theimi vialte zong kha philh dih khan si te ko lai. Zei ruang dah mah an theih ko bu khan an ṭuan cih, an in hek chih cio ti ahcun hi ka pukep ṭhumi te hna he an cal ah saruh nih chan zei ruang dah phaisa an kholh hna ti ram le miphun dawt ruang khan si ko. Zeihmanh si lo. Hi ka caan dih kan ṭhutmi zong zeihmanh si lo, kan ca fangkhat hmanh an biakmi zong kha si lo. Piasantari tel kan hmuh hngami zong kha si lo. Sihmanhsehlaw rian an kan khinh cang hnu cun ṭuan cio ko hna sih, in hek cio ko hna sih tiah ṭhut cio, chim cio, thazaang chuah cio kha si ko. Mah hna lakah khan mi zeidan an um ve rih lai tiah cun zu khi a hlat ngeih cang hnu cun chizawh khi ṭih ti lo si cu. Chizawh zong nih khan a hlat ngeih ve cun cakei zong khi ṭih ve ti lo ti si. A hlat timi cu a luhnak um, a va chuah ṭhannak ummi khi mu, tuchan kan fale kan naule nih a hlat te hna kha nan theih lo sual ah a luhnak awngkua me a chuah ṭhannak zong ummi khi a hlat ti si. Mah bantuk zu nih cakei a ṭih lomi minung kha kan tampi Laimi chungah khan. Kha nang Hakha Dawrthar sangah inn khat ah 500 ciah na ciah kha timi zong kha, kei cu Senthang ka si, kei cu Zokhua ka si, kei cu Mei ka si timi kha nan um te lai, nan teng teng te lai. Kei cu CNA ka thawh cang, kei cu kan khua ka thawh cang timi kha hlat ngeimi nan si ma kha. Zu si ko nan chizawh ṭih lomi pawl mu. Mah kha kha fim zong si hlei lo. Zer si cu ka bantuk te hna kha Sinain nan khua na thawh cang taktak ahcun a hmaan bakmi si thawh ko. Hakha zong a thawh lem duh hlah. Hakha na thawh cang ahcun nan khua na thawh lo zong poi ti lo. Zeicah? Kannih hi Hakha CDF ca dirmi kan si bantukin Hakha CDF bawmtu kan si. Hakha CDF nih a kannih cu ralkap ṭuan zong kan hawm ti lo ti hna sehlaw, hriam a tlaimi dang kha kan bawmh hna kha kan rian kha si ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun nihin ni caan ah CC tangah raltu dih hna hmanh sehlaw, kanmah le kan rian cio te kha a um ko caah kannih kan rian cu Hakha CDF nunnak a thapmi hna bawmh a si bantukin atu ah sangkip nih an in tukmi hna phaisa siseh, khua kip nih an in tukmi hna phaisa siseh, kha vialte kha chuah khawh zuam hna usih. Mah kan chuah thawng khan kan si zong fak deuh hlei lo. Mah kan chuah thawng khan kan cham zong bau deuh hlei lo. Sihmanhsehlaw a zeikhom a si zongah thazaang chuah cio hna usih, i bawm cio rih ko hna usih timi kha hika zawn hmanh hin sawm ka vun duh hna. Ka bia hi sau pah vun ka ngaithiam lo kha, Pu Kep na si a herhmi nangmah chim caan siseh, ni lawm. Na chimmi ṭha dih, na bia sau lo. Kanmah pathum lawng kan si caan mah kan cawng pah mah zat in si. Minute 3, 4 kan chim hmanh ah sau ngai in kan i ruat te. Voi dang ahcun minute 10 kan chim manh hmanh kan i thei lo natein. Siseh, Henry chimmi vialte a ṭha dih. Kan i lawm. Ka han Pu Siang chimmi zong ṭha dih. Zeidah an duhnak bik si timi tu kha mipi nih khin rak kan ruahpiak thiam hram ko ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan hi saupi kan rak ṭhu lai lo. Ningani tu khi kan ṭhut ning ṭha tein kan ṭhut ning tawn tein ṭha tein kan rak ṭhu lai. Mah hnu tu khin caan saupi taktak kha kan hmang ṭhan cang lai ti kha vun chim ka duhmi si. Mah khin cun kan ralkap te zong an i manh ahcun an vun ṭhu zungzal cang lai ti zong kha chim ka duhmi si. Aa manhmi paoh kha an kan ṭhutpi lai ti kha chim ka duhmi si. Tuzan caan zongah dawtu minung pahnih nih nan kut nan vun samhmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak, a sunglawi taktak. Dollar 200 nan kuatmi te nih hin tampi mi caah, chungkhar caah ṭhathnemnak a chuahpi ko ti kha chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak si. Bawipa nih thluachuahnak he in pe chinchin ko hna seh ti kha chim ka duhmi si. A dangdang tete zong thazaang vun la hram uh ti kha chim ka duhmi si. Kanmah le kan sian tawk te cio kha ṭan kan lak ahcun fangkua hra, fangkua hra tetein kan hun thawh cio ahcun minung 100 nih kan hun thawh ahcun tampi khi a chuakmi a si caah dawtmi u le nau hna, thazaang tu la hna usih thar in ti kha chim ka duh pengmi si. Bul caan chuah zongah lungtho tein rianṭuan hna usih. Cun phaisa thawh caan chuah zongah kanmah le kan si khawh tawk te lungtho tein thawh i zuam hna usih ti kha chim ka duhmi si. Kanmah nih kan vuivai tuk a si ahcun kanmah hmurka lila in kan ralkap te khi an nunnak tam tuk a liam kho ti kha chim ka duhmi si. Minung cu bia ṭhalo kan chim paohpaoh ahcun ṭhatlonak nih a kan zulh peng ko caah zeipaoh si ah kan ralkap te sin zongah comment nan ṭialmi zong kha bia ṭha ṭha deuh le lungtho thanuam deuh an um khawhnak hnga tu khi rak kan zuampiak u ti kha chim ka duhmi si. Cun mipi le ralkap kan ṭanṭi ahcun hi cozah, Kawl cozah hi kan tei hrimhrim ti kha kei ka lungput le ka hmuh ning si. Cucaah cun kan tei hlan lo, kan zapi tein kan ngawl bak hna le lo ti kha chim ka duhmi si. Kan ngawl bak hna le lo. Kan ngawl sual hmanh ah kanmah caah a fahnak khi a tam deuhmi khi a si. Kan ngawl sual cun anmah ralkap cozah caan nakin kanmah caah hin a fak deuh ko ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kan ralkap hmanh nih raldo an zuam i an nunnak an thap i ral an do a si ahcun an hnulei dirkamh i thazaang pek hi cu kan rian ngan bik ah i chiah ve hna usih ti kha chim ka duhmi si. Sisehlaw, tuzan caan cu a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm taktak, minung tam taktak nih nan kan zoh i, bia ṭhaṭha, bia sunglawi phunphun an chim lai tiah nan ruah ko natein kannih hi mah bantuk kha, khi mi ca hnahnawhnak a chuakmi bia kha tam tuk khi chim kan uar lem lo caah khan, kan chim lonak si. Cucaah cun, dawtmi u le nau hna, a donghnak bik ah chim ka duhmi cu ṭangrual hna usih, thazaang la hna usih ti kha ka nolh ṭhan zungzalmi kha fiang tein kanmah zong i fiang cio hna usih ti kha chim ka duhmi si. Sisehlaw, a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha tuzan caan ah kei a donghnak bik chim khawhmi sisehlaw, ka hin Henry sinah caan ka vun pek ṭhan lai i amah nih a ṭha a rem ti ningin a vun kan kalpi ṭhan lai. Henry, ka lawm. Siseh, ral a thawhka lio hrawnghrang thawngpang a vun tam lio kan tha thawh lio ah khan biachim sawm hin fawi ngai, ho nan si poh mu, biachim fawi nan sawm, nan fawi dih hna biachim sawm hi. Macun bia ṭhaṭha chim zong kha nan huam dih hna, nan thiam dih fawn hna. Sihmanhsehlaw, atu vei nih Doctor Hre Kio a nupi a ṭapa Tanyung rak ṭuanmi pa nih khan a ca rak ṭial takmi te pakhat a thih hlan rak ṭial takmi cu amah cu Kawlram cun Ne Win hmanh nih ṭih taktakmi si mu. Laipa cun biafim bak an ti veve mi Tanyung rak ṭuanmi khi Spain ram te hna, India ram te hna kha zikim rak ṭuanmi kha si. A timi cu san ka tlaih lio, ka ṭhawn lio, ka bawi lio khan cun khual hi tam ngai kan ngei ti. Kan chungkhat, kan hawikom kha kan inn ah khan rak tong lengmang ko te. Makha ka thih lai khan cun van ka co ah hin ka nupi le ka fale lawng kha mithmai te kha ka hmuh cang hna i, ahohmanh ra ti lo ti, mileng zong nan ra ti lo ti. Mah i khua ka ruahmi cu, kan ṭhawn lio, kan rum lio ah khan cun vei thingkungpi nih a hnah le a thei a vun tlai i zu le zawng le va nih an vun tlenh lio kha ka rak si. Atu cu ka thei reh cang, ka thei car dih cang, kiar dih cang timi kha ka lung ah chuak ti. Malaysia zeilo kha nan theih la, Mahathir si ko lo maw cu? Hlan i Damra pa kha. Si, si, Mahathir. Mah nih khan timi cu Indonesia te hna, Thailand te hna, Kawlram te hna hi tlai lengmang hna hlah, ṭhawn lengmang hna hlah u. Ṭuan ko hna seh. Kan par zungzal lai lo, kan thei hi tlai zungzal lai lo. Tu lio hi kan par lio, kan tlai lio si. Rak kan tlenh hna seh, ra hna seh, kan ram hin rian ṭuan hna seh, a ti bal. Kan par a ziap min cun an tlau dih te lai mah hna pawl hi te. Nihin kan ral tuk ning cang he zoh tikah Kawl ralkap nih hin ni khat khat cu mi hi an tha dong te lai e, an lung dong te lai timi kha kum 5 hngah, kum 6 hngah kha kanmah Laimi chung hin Kawl ralkap a ṭuanmi kha chungkhat nan ngei cio le kan ngei cio si maw? Mah kha kan i chawn hna, ral thawh kha khan an kan ti ko. Anih cu kum 50 chung plan ngei cangmi an si. Zeitindah nizan ti ni hriamtlam in cun nan tei hna lai? Vanlawng ra lai, nan inn khangh lai, an duah lai, nan khuan khangh lai, an duah lai. A ti ti awk ṭha lo nin tuah hna lai. Kei ran ram tuk nin tuah hna. An kan chim cia dih si mi hi. Kan theih ko bu tein kan tuahmi kha si ko. A tuah zo law. Tangka kong kan vun chim i meeting kan tuah le ti cun, ve, phone tlaih hmanh khi fawi ti lo. Cun kha, Hakha Rungtlang ah bia na rak chim tuah le te, hei chawn chun hna hmanh aw, biachim ngammi hin tlawm ngai le tu lio ah. Sihmanhsehlaw thil timi cu a thleng le rawh hlan ah a thleng ti le zoh ti. Mah ral he tei lo in thing kan um zungzal le lo, kanmah lawng ning do lo cu. Kachin nin do, Karen nin do, anmah Kawl lila zong nin do, kanmah zong nin kan do. Mi hi dakaw mission ti cu, mission cu si ko cu, a ṭha lomi a ṭhan doh kha mu. Mah mission chungah hin vai ka chim cang tuan deuh zongah 70% an i tel lo cu. 30% te hmanh kha 30% a telmi na khan 100% an support lo. Nain atu ah hitihin khuan duah an kan thah mi lungfak chin, mipi thinlung a fak chin. Mah tikah cun zeidah cang te lai? Khua dei dengmang cang. Zeipaoh nih donghnak an ngeih dih. Mah kan tei taktak tikah khin cun kei zong ka rak i tel ve timi khan an tampi te ko lai. Macu makha ka tuah, makha ka si rak timi khan an tampi te ko lai. Kan tei lo sual si le, ka rak ti hna lo ma a timi khan an tampi te lai. Atu hmanh ah zoh lo, ralkap an vun tlaih hna i, CNA nih ralkap caan in lak hna i, ramleng cun phaisa cu kan thawh ti bal lo, a thawhmi zong bal lo timi te hna phunzai mi nan tampi ṭhiamṭhiam ko cu. Atu ah Lai ralkap ah nan luh lo zong ah kha atu ah Falam ting cang, tlawmpal ah Hakha minung 250 hrawng a si khawh chung rak ṭheh hna lai, cozah an darh lai, khua zakip ning kal hnawh hna lai, nin tlaih ṭhiamṭhiam ko hna lai. An in tlaih hna lai, training nin pek hna lai, kanmah le kanmah mah kan tukter lai si lo le, uniform a hruk hna lai, mah kan fa kan nau le kha Kachin ram ah kuat hna lai, Yakhain ram ah kuat hna lai, Karen ram ah kuat ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah cun mah ral hi cu kan i tei le tei, tei lo le tei lo. Kan tuk lai ma kan thi lai, kan tuah lai ma kan thi lai, do or die kha kan si ko cu tu cu mah kha cat le lo. Kan doh le ma thi, kan thi le ma doh, mah lawng kha si, duhthim ding zeihmanh kan ngei lo. Cun biavaivuan a thang pahmi mu, Tedim te hna, Hakha te hna, nanmah nih nan lak ṭung lo, nan doh ṭung lo, cun mah ning ṭhuat le te Yakhain nih cang cu kha. Yakhain nih la hna seh, ṭhua bak hna seh, kha zeidah kan lawh lai? Mipi nih an ṭih tuk cu ma kha. Kan ṭih tukmi kanmah nih kan tuah lo cu midang nih an tuah hau, an tuah te ko lai. Zei ruangah ral rul cu kha na fale a sehtu cakei kha a umnak na theih kha biapi cu mah cakei kha. Tahchunhnak ah na fa kha Hakha cakei nih seh selaw, mah cakei kha Sakta va zam selaw, Sakta na kal hnawh ko lai. Surkhua va kal selaw, Surkhua na kal hnawh ṭhan ko lai. Buanlung ah kal selaw, Buanlung na kal hnawh ko lai. Mah kha si. Cucaah cun hi ralhrang hna khoika dah an um ti a kawlmi hna nih khan cun umnak van fuh ko hna lai. Mah caah khan mah ral he tuan ah a dong lai ma, a dong bak lai lo. Kan i tei hlan lo a ṭhua peng ding kha kan si. A donghnak te hei ti tei lo, ngingchian ye zong lak lo ti kan i ṭhuat peng ahcun anmah zong sung khan lo, kanmah zong a sung kan khan ve lo cun a donghnak ah mino zong dih te lai. Mino lak hna lai, an lak ve hna lai, an i tu lengmang lai, a zammi ramdang an zam lai, a zam kho lomi thing kan i tu lengmang lai. Kawlram mino hin cimit dih te lai. Atu ah zoh law, Sagaing Taing in a cunglei, Mandalay in cunglei kan ti ko lai te, mah vialte ral tho. Atu ah Yalong Point tuah kha Sungtim par te hna straight cung a duh tawk hlan sa men ko cu. Mah bak kha ka zoh kai ka khuaruahhar ngai si, thangchiat a va cang hlah seh law mu. Siangpahrang pa nih a ram chung nungak dawh dawh kha auh hna i kha lam uh, lamter hna. Zu, Jerusalem i an lakmi ngun hrai, sui hrai he an ding hna, an lam hna, an khuang hna. Mah lio ah vampang ah ca ṭialmi kha Khrihfa paoh nih cun nan theih dih lai, nan theih dih lai ve si kaw, kan ngakchia lio Sunday school lung biakinn ah khin kan rak kai e, Zion khin rak ngei rih lo e. Mah khan cun siamah tleicia Reverend A. Hlawn Ṭial te hna nih khan hmanthlak te khan in piak e, mah te khan nan theih cio dih lai. Sunday school nan kainak cio an in piak ko hna. Vampang cungah ca ṭial, ahohmanh in let kho lo. Vampang cungah ca ṭial, ahohmanh in let kho lo e. Siangpahrang pa cu Billy Graham nih a chim nak hoi hna cun a zun dih dor zong a thlo dih te, ṭhim hmanh tla hna sehla a thang lai te, mah tluk khan an dai dih te. Therh bang therh te. Sinain a nu kha fim tuk ve tikah khan, ka fapa, ziah mah tluk cun na thinphan, na thinphang hlah ti. Kha siangpahrang pa nih hodah auh hna, mang leh thiam te hna, camh thiam te hna, doih thiam te hna, auh dih hna, kut ṭial zoh thiam te hna, auh dih hna. A ram chung mifim auh dih hna. Ram chung mifim cun catang sang zong cun tampi le cun let duh ti hna, a let kho min um lo mah ca kha. A nu nih khan thinphang hlah. sal an tlaihmi Judah mipa tlangvalpa pastor pa kha thonginn chung um ka rak pu, ka ratpi lam ah khan leh dih lai ti. Mah lio khan Daniel rak um cu, Daniel chan lai ding si. Daniel ra, Daniel nih zoh a hmuh le cang kha kan taih colh. Ami cu Pathian nih ṭialmi si. Ka biakmi ka Pathian, keimah a chuan lengmang mi pa nih a ṭialmi si ti kha a hmuh i theih colh. Tikah zeitindah ti? Kha nang cu cuai thlai na sin a tling ti lo, kha cu vum ko seh, thawngṭha chim si lo ca te. Pathian nih chimmi te tu kha vun chim le. Kha siangpahrang pa, zei ruang dah keimah he sunparnak pek loin lung Pathian, dar Pathian te hna he sunloihnak na pek? A ti. Cucaah cun ka lung na tling ti lo, cun kan thah le te Persia siangpahrang ra a hngawng an tan thi, mah pa kha. Cucaah cun nihin ni caan ah Rangoon, Mandalay, Naypyidaw te hna ah cun zilawng puai an tuah i Laimi nih kan i tel ding si lo. Kawl cozah a dohmi a rem lomi zong kan i tel ding si lo, mah kha ngaingai cun. Cun a hlei in khuachia biaknak, khuachia lawmhnak an tuahmi kha kan i tel ding si lo. Mah lakah cun kannih cu he vanlawng bak an rak thlah hna, dasi dih in vanlawng dasi cu man fak tuk cu mu. Jet hi tluk USA nan zoh law, dasi kalan kha te dollar 5 pan ko zun in nih. A hlan ah 2 kan cawk tawnmi kha Kawlram tangka thlen cun tuak tuk, a tam tuk cang. Mah dasi dih bak khan vanlawng cu thlah hna zei tuahnak ah amah ram chung lila minung thahnak hman ko hna cu. Nikhat ni ning ani kar ah rak i chawkmi nih khan zeidah khua kha zoh i mah inn hi cu nganpi sianginn si lai ti, mah ngakchia kha cu duh le va thi dih hna zei tiah bom thlak hna, biakinn thlak hna. A ram chung minung lila, Tamara nih cun a ram chung minung kha dawt ding si. Zoh law, there is no fear in love ti si. Dawtnak ah cun ṭihnak a tel lo ti si. Sihmanhsehlaw ka khen Kawl ralhrang kei um cang khi ti ahcun minung khan ther cang hna. Nizan ti ni tilang ka palh lai te, a luan ciami thla hnih an chimmi te kha. Rungtlang kaih Cawbuk chak ah cun Kungi Bia se timi an tar lio ah nanmah hawi hna nih nan kan chek hei timi hna pawl kha hrem hna u, kham tuk minung te hna kha cu an lungfim dil hrem hna u, beng hna u, chet dil kan. Mah Kawl te hna nih Kungi Bia se an kan timi tham cun bawmh an kan duhmi zong si ṭung lo. Anmah le mah nih ka kuainak si cu ṭihmi ngeih ruang a si cu. Kan ram ah zalong te hnangam te dai te um dingmi hna pawl kha he bom an kan thlak, an kan kah, an kan thah tik kan ram hnangam te umnak ding cu hnangam lo ṭihphannak a khatmi ram. I zongah zeitik ah dah inncung bom rak thlak lai? I chawhvah zongah zeitik ah dah an kan tlaih le an kan hrem lai kha minung pathum lo kal hnikmi hna kha an hrem, an hrem nan thi cu mu. Mah bantuk ram i um peng kha si ko ma si kho lo cu. Cucaah cun hi a si kho lomi kan doh lio pi ah hin lungdongh ding si lo. Ahohmanh kan lungdong hna lo seh. Atu ah CC nih khua an khan, ṭha ṭhan khan ko lai. Sihmanhsehlaw minung lungput taktak a theitu cu Pathian si. Hmailei ah zeidah cang seh, zeitindah si seh timi khua an khanmi chungah hin thil ṭha si cun awngmin thluahmah le thil ṭha lo si ahcun zeihmanh kan si hlei ṭhiamṭhiam lai lo. A donghnak a chim ka duhmi cu ralbawi kan si ah, hruaitu kan si ah, advisor kan si ah, ramchung rangleng ummi kan si ah, kan zapi te hin lungthiang tein i biatak tein Pathian sin ah Pathian bochan bun le amah nih a kan ṭanpi lo zeihmanh kan si lai lo. Cucaah cun hi ral kan tei khawhnak hnga ding ah cun number 1 Pathian, number 2 kanmah Laimi le Laimi vialte hi unau kan si, thisa khat kan si, a bawm ding mi kan si timi kha philh hna hlah usih timi kha ka bia ka donghter kan chim, kan rel sual mun sual kan ngaithiam law. Tuzan cu kan lung siaherh bia kan i ruah hna lai tiah kan rak ti cang bantuk khan. Kha cu vial cu siseh law, Pu Siang, chim duhmi um cun vun chim law. Kan caan he um ti lo cun kan khar pah lai kan i lawm. Siseh, update te kha ka vun tuah ta lai. Hika khan Pu Lai Thawng Biaute khua, Pu Lai Thawng nih dollar 50 a rak rawnmi kan hmuh ko timi te kha update tuah ka vun duh, kan i lawm taktak. Siseh, dollar 50 cu Kawlram ting hnih suak lai cu mu. Man sunglawi tukmi si timi te kha vun chim ka duh. Cun update ciami ah Kan Pu Duh Ceu, Duh Ceu minute 50 te hliamtuar mi ca na vun ti, mah zong kan lawm tuk hliamtuar mi ca hi. Si khawh cun kanmah NA rianṭuantu zong nih kan kuat tawn hna, kan zoh pengmi hna si tampi atu ah hliamtuar mi zong an um. Kan i lawm tuk. Cun Henry Miang ni cung kan i lawm tuk timi te kha update vun tuah ta ka duh. A pe kho rih lomi tu zong a tel kho rih lomi zong kha hmailei zong tel khawh a si. Cun offline zong khan kan Zelle khi nung pengmi si, kan page kha nung pengmi si, kan page hi an zoh ngai i, kan page khi a zohtu a bihmi hi live nakin offline rak tam deuh rua ka ti. Thlakhat ah dollar a zeimawzat ti khi a lut i, kei chim duhmi cu CDF Hakha kan page zong mi nan zoh ngaingai mi si. Nizan zong kan hawipa pakhat nih Mirang ca in hmeh nan ṭial lo, Mirang ca in kan leh piak dih hna lai i, Mirang kan hawi le sin zong in thawngpang hi phak deuh hau tiah ka timi um i, mi nazi 2 chung bia kan ruah. Kei chim duhmi cu tel khawh peng si timi te kha te, hnu zong khan kan Zelle ṭheh peng khawh si timi te kha vun chim ka duh. Cun pakhat te, tlangkom bantuk tuzan ah vun chim rih ka duhmi cu kum 5 chung bak hi kan rianṭuantu kan i pe ve hna i, minung nih kan i ngaihchih tawnmi khi zei si kan ti cun kan life ah thil kan tuah i tlamtling lomi khi kan i ngaihchih bik, santlai lomi thil va tuah khi i ngaihchih bik khi si. Theithiam mah, mah ka rak tuah hi cu ka palh taktak si ti bantuk khi chim ṭheu si. Sinain nihin ni tiang kum 5 kan karhlannak ah keimah ka dirhmun cun hruaitu ka dirhmun in ka ngaihchihnak a um lo. Kan dirhmun kan rak thawk kai dirhmun kha mipi nih nan theih dih mi si. Laitlang ah, zei kan ti lai, meithal kah cu chim lo, meithal hmanh atu lio mino pawl cu, Laitlang i mino pawl cu meithal hmanh hmu bal lo cu ti. Meithal ṭha ṭha tu i M4, M16 e ti bantuk khi zapi mino nih an hmuh bal lomi thil i rak si. Sinain dothlennak kum 5 kar kan hlannak ah vawleicung meithal ṭha ṭha zeimawzat kan kut a phan, sniper dollar 20,000, 25,000 man hna kan caw. Zei kan ti lai, vawleicung ah i ramdang cin in hmanmi bom te hna tiang ser kho dirhmun ah kan dir ve. Atu khi, atu nai kha Henry nih tlawmpal te na vun a telhmi tiah khan thachiatnak le chimmi pawl nih kum 50 chung a khawn cangmi zeizei ti Kawlram cozah khi atu khi nan theih, a ṭhat pah cang lai tu khi. Taluk ram hmanh tuk aw tu hi Iran nih chiti zinan khi thahnih hrawng a phorh lo cun a car lai ti si cu. Kawlram te hna cu a car kho tukmi khi si. Kei chim duhmi cu kum 5 chungah kan ral tampi zong kan thah ve ko hna. An meithal lawng ten CDF Hakha nih kan meithal lakmi lawng te man in zun 200 rang lo si cang. Kan ral sin kan lakmi maw? I kan tei thluahmah ko, tam tuk kan tei ko, kan chim bantukin Hakha peng i lam kan Kawlram rak ti lamang mi kha zoh to, Kawl ralkap voikhat man motor kal ti tung lo, kum 2 kum 3 chung. Zeitluk dah ral kan rak tei ve ti zong kha philh lo tein kan tang rih ko hna lai timi te kha vun chim ka duh cun. Nikum ah 2025 ral thiu thim kan i ti, ral tei tuah usih kan ti, Hakha peng chok u kan i ti, a chuakmi minung 33, mah khan Mindat le Thantlang lei pahnih pathum an i tel i 30 hmanh kan tling lo Hakha peng in. Dollar 1,000 a chuahmi hmanh dakaw 30 lawng kan si rih cu. Mah i mah tluk kan tei hi, kan tei tuk lai. Maw, Khrihfabu deuh kan i rin, pengtlang deuh kan i rin i pumpak in ngaingai ti cun Hakha peng pei zeidah kan um lai nan theih dihmi si. 30 lawng nih ral thiu thim an lut dih. 100, 200 tal khi lut law kan tei bak lai cu. Mah ca khan tuzan a donghnak tiah kan biaruahnak ah tlangkom ka duhmi tu cu kum 5 chung kan kalnak kan ṭhawng bak ti kha kei cu ka chim khawhmi si. Aa telmi kan tlawm rup in kan tlawm tluk in kan ralkap hna zong ṭhawng. Atu a CC raldohnak zongah CDF Hakha lo cun ti kha si, Pathian thawng si maw ka chim duhmi cu kan der tuk an ruah sual lai, kan der nemmam lo kan ṭhawng tuk ko timi te kha vun chim ka duh i kan i zuam rih ahcun ral tei kho kan si tuk ko timi kha ni tiang mipi aa telmi nan tlawm tuk, kan tlawm tuk rih caah si, kan tam deuh ahcun tukum 2026 kan i hngak rih hna lai. Maw ral tei duhmi kan i chap ahcun tei kho dirhmun kan si ko timi te kha Pu Henry tuzan kan biaruahnak caah cun ka tlangkom si seh law, tu tiang mipi a kan zohmi hna nan cungah ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh, ka lawm. Siseh, siseh, tu May thla dih hin cun meeting zong kha si cang lai. Laimi vialte, a hlei in Hakha peng minung vialte, Hakha khuasa vialte Indiana kan in sawm dih hna, rak chuak cio u. Ram le miphun dawmi vialte rak chuak cio u timi zong kha hin thawng kan in thanh sin kan sawm hna i. Kum le caan aa thlen bantukin thil sining zong cu aa thleng lai. Cucaah cun ahohmanh kan lungdong hlah seh, thazaang chuah chin tu kha zuam ko hna seh. Tlun a duhmi tete nan um zongah kan tlung bak hna lai. Zeidan law kan mit nih hmu hna seh. Hruaitu chung zong tlun duhmi in tlung, Mah nih va hmuh le hmuh lo cu a dang ngai cu. Cucaah cun ka sia herh ko timi zong kha mah le khuan tlawn ah mah le riah caw cu ken cio si ko te. A duhmi paoh tlun khawh si. Kan ram ah cun kan ram vawlei kan lamh leh cangka te khin a zeihmanh lungretheihnak zong lo, ṭih ding zong lo, kanmah kan minung lawng te si. Kawlram mipung te vun cuan leh cangka te tourist kan kal hlah timi vialte khi kalnak ding lawng te rak simi khi ṭih nung lomi lawng te si, ṭih a nungmi cu ka ti si ti cun anmah Kawl ralkap pawl umnak tu khi ṭih a nungmi si. Cucaah cun aho kan si paoh ah tlun a duhmi zong va tlung bak aw, va zoh hna aw, nan tha tho bak lai. Imi hi bawmh ding si timi kha nan tha tho dih ko lai. Cucaah cun meeting zong rak chuak cio aw. Siseh, hmaizarh Sunday zan an i tong ṭhan te hna lai, nan zapi te mung thlau lo.